He aha ko ia te uara o te hononga i waenganui i ngā iwi me te rāngai rawa ika? Koirā taku pātai ki a Brooke Grant, mātanga pūtea i kō tata ake nei. Kia tiro whānui tātou ki te ao ōhanga o Aotearoa, ā, kei te, ka noho ia ki te tūranga tuawhā, tuarima pea o ō tātou rāngai katoa. Nā, kia aro mai ki a tātou ko Ngāi Māori, ā, ka, kua riro i a tātou, ā, te takiwā o te 50 ōrautanga o ngā raihana, ngā quota, ā, hī ika. Heoi, he, he rāngai whakahirahira ki a tātou mō te, ā, o hei rauemi ika, hei rauemi pūtea, me te mea anō hei rauemi whai mahi. Te TPP, he pānga tō tērā kawenata ki te rāngai rawa moana, rāngai rawa ika, rawa kaimoana rānei? Ā, ko tētahi hua ka tango atu i aua tāke hokohoko, ā, engari ehara tōna, o kāore tōna nui e ōrite ki tō wērā atu rāngai, ā, hei tauira ko te rāngai miraka. He aha ngā wero kei mua i ō tātou rōpū rawa moana i tēnei wā? Ko ngā mea mātuatua ko wērā kua wahaina kētia e tāua, ā, mō te nuinga o, o ngā ahu matua o konei, arā, te kaha o te, te tāro Aotearoa ka tahi, tuarua, ā, te hauora me te hiahia o te ao ōhanga whānui, i te mea ko rātou ngā kaihoko matua. Ā, tuatoru, ā, ko te haka a Tāwhirimātea a Tangaroa, arā te huarere. Ā, mehemea he marangai ki tai, he ū ake mō tātou kaimoana te mahi ai. Nā, ko tētahi wero anō ko aua take taiao, nā, ka ahu mai te nuinga o ēnā i a tātou te hunga tangata. Arā, te paruparu i te moana, ngā aituā waka, me o tā, tō tātou, tā tātou mahi hōpara haere, huke haere mō te, te maitai me te, te rino, te hinu. Nō reira, nā runga i ēnā kōrero, e kaha ana rānei tātou ki te tiaki i ēnei rawa nui taioreore nei? Tūturu nei, he, kua, kua, kua whakanui, kua whakamanahia e tātou, e te kāwanatanga me ō tātou kamupene, kaimana i tō tātou tūranga hei kaitiaki. Ā, mā te whakarite tau, ture tērā, ā, me te mea anō, ā, kia aro atu ki ō tātou kamupene kaimoana, mā te mahi rangahau. Nā, hei tauira, ā, ko te mahi a Aotearoa Fisheries, tō tātou nei, ā, kamupene kaimoana nunui. Kei te rangahau rātou i tētahi kūpenga hou, nā, ko te mahi o te kūpenga, te hao nei, ka hao i ngā ika e kanehe ai rātou, engari ka tukua kia whakahoki wērā ika tē hiahia ai, nā te, te auaha, te āhuatanga o ngā kōwhao o te, te kūpenga. Heoi, ko te whāinga tēnā, ka whakaiti i te, te moumou ika. Nō reira, kāre e kore he rāngai whakahirahira tēnei, engari kāre ōna whakahirahiratanga e tino pānuitia mai ana, he aha e kore ai? E mea ana au, he uaua ake te, te whakanui me te whakaohooho i te iwi ki ngā take, ki ngā raruraru, mēnā tē kite ai rātou. Nā, hei tauira, ka aituā tētahi waka, tētahi wheketere ki uta nei, ā, ka kite tātou i ōna pānga, i ōna haumāuiuitanga kino ki te whenua, ki ngā kararehe. Engari ka aituā te waka ki tai, ā, ka kitea pea i ētahi o ngā ika, ā, ka raru ai, ā, ka, ka rewa ai ki runga i te moana, me ētahi manu. Engari kāore tātou i kite i ngā pānga, i ngā haumāuiuitanga kino, ā, ki te moana rētō iho. Heoi, ā, ahau nei, i taku nei tirohanga, nē, he, he rauemi nunui tēnei, ā, kāore koa. Engari, kia kaua e mahue e tātou tō tātou nei tūranga hei kaitiakitanga, mm. o hei kaitiaki. Mm. Ā, kia rangatira tonu tātou ki tēnei rauemi, ā, kai ngau ai, ā, ā tātou tamariki, ā tātou mokopuna hei ngā tau e heke mai nei.